الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa terinkandano cuku ɲini xa ga dingira wo dingira su ya. O wa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, Alla ga no da xasu sabatindi tonŋun kamma digan xannun do ɲangollun di. Axini o jokkini do masalantani ɲa kamma, o lenki masalantan ni hi hamminte ayi ken pini mani, a ni fasonŋuntaxu be ga mani a ga kambal jo saden da. O na tu nanti kambal jo saden xibaren ni hi xoore ya, silami su gan xawanta, an na ŋaqilen toxayi, an gan xawanta, an nan dir xoto waxati wo waxati su, an na mani, an na laqqe laga, an na labandi. Na tu ti kambal jo sade, a wa raqqe lagana, a wa senondini, a wa yilleni raqqe lagana xa xada, a wa jarana, bi mana a wa kambon xotondini, a wa yilleni timi buren xa ragana, a wa xatana mana, a wa xatana bakka raqqen ŋa. Silami su an na tu nanti an ta xawanta, an ta gomancen na ɲamani, an ga na ɲi seheni katta soron ŋa, a na ɲi timi buren ɲa ga bakka laqqen di. Ke ni jikku ayi, jikku ke be sere ga heti tagumancani, tagumance ke be xa xada a mani an ga ra ɲaŋi gani. Na tu ti an ga na ɲi sehene katta soro, timi buren ɲa ga bakka laqqen ŋa, ke wa ɲaana soro ku danŋa mana wa ɲaana soro ku danŋa toraya. A xa silami an nan xawanta an nan dir xotoya, an nan maxa soron toro ti ɲaŋal hala be su ya. Idan, kambal jo saden xibare, o na ti a wa xotono dingiro mani, dingiro dantantoya. Kun dingiro ni mani, a ni dingira, waxati be an ga na giri mana, an ga na giri xenxondi, a do waxati be xa xada an ga na ɲi mani, an ga na ɲi ronan kandi, a do waxati be xa xada an ga na ɲi mani, an ga na ɲi salli jiragene, a do waxati be an ga na ɲi gille an ga sallini, a do waxati be xa xada an ga na tu an do di nanti an laqqen joppe yillene an na mani, an na laqqe ke raga an na mana, an na bi mana, an na josi. Idan o ga na ti kambar josade, an ga na ɲa ti sollen ma ke, an ga walla ho a ni a wa kamben xotondini moxo siri. Mais a ma nan peti nanti sollen ma ke bane la, xare patunu ku be ni mengo maxa lenki, patunu ku i su wa rono mani, i su wa rono gelli kambar josade mani, kambar josaden babun ɲa. Imma an da kambar josaden ɲa wutu, walla an da patunu ku wa wutu ba an ga laqqen ŋa xini, almuhim an ken xoni nan xato ho wutu, ho ke be an ga laqqe lagana, an ga wanqini, an ga senondini, a ga yillene kana buren xa ragana xa xada ga mana, a ga xatana bakka mana, a ga xatana bakka laqqe. O na tu dimma me an ga na ɲi salli jiragena xanunte ɲaana danŋa, ke ɲa ni fare alayhi salatu wassalam. A ti, لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. Faren ti alayhi salatu wassalam, a ti a ga maxa ɲa ga xotoni ŋummo tonin kamma, ɲi ɲamarini ti mani ti laqqen josindi honŋa kahini mani kahini salli jisu mani kalli jisu waxati. Idan waxati su an ga na ɲi salli jiragene, an na mani, an na kambar josade ŋutu, an na laqqe laga, an na labandi. Walla an ga ma dabari salli jin kane xa, salli jin palle, an na mani, an na laqqe laga, an na mani, an na wanqa, an na labandi. Imma an na ɲa ti kambar josaden ŋa, walla an na ɲa ti mani, an na ɲa ti pat ŋa, almuhim ke be ga maxa, Alla ga laqqen ŋa xini tay na labandi na time ke xata bakkanon ŋa, an nan xawanta, an nan pammi do mani, an nan pammi do keyya. Fare alayhi salatu wassalam, xey fare ɲa alayhi salatu wassalam, إذا قام من النوم يشوص فاه من السواك. Fare ɲa alayhi salatu wassalam, a ga na giri xenxonde a ɲi mani, a ɲi raqqe ke ragana, a wa josini ti mani, a wa josini ti kamba josade. Na tu ti seren ga na saxu an ga na xenqe, an ga walla an ga na giri, raqqe ga na dalla texene ta, idan ken ŋa xate an ga walla mani, an ga walla a wa mani, a wa jawonun na mani, a wa jawonun na ɲilleya. Ken ɲa ni hari seren ga na ɲa an ga taaxunu, wucci gille, an ga na taaxu, an ga na kuru, an ga ma seheta, an ga walla mene, an ga walla, an ɲaxe, Alla ke wa jogono mene, Alla ke wa jogono yillene. Idan, imma ken xenxoɲa, kinciga xenxoyi ba, walla ken xenxoɲa, wuron xenxoyi ba, an nan diri xoto sunna xote yani, an ga na giri xenxonda, an na mani, an na laqqe laga, an na mani, an na josi. Imma an na josi di kambar josarenŋa ken ɲa ga maxa, walla an na josi ti bana ani patnu kubeni go maxa mani, go maxa lenki. Ken moxo xa na ɲi gelli faren jikkunin xa da alayhi salatu wassalam. A ga na ɲi roni i korindi a wo jongana ti mani, كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم, Alla annabi ɲimmen ɲa a wa jongana, إذا دخل بيته, a ga na ɲi roni kandi a wa jongana ti mani, بالسواك, ti mani ti kambar josadi ni laqqe laga na mani na wanqi. Idan ken moxo ni ixwani. Yugu xoore ŋa halan nan xawante ke moxo, an ga na i rono kattan korenŋa, an nan diri xoto, an na laqqe laga, an na mani, an na wanqi na labandi. Walakin ixwani, lenki an ga na hayi, o ku hini ɲogoni i yillan kuppe ya. Lenki seren po gabe i ga na i rono katte meni i kore, an na ɲini sigiretini ɲani maxa, walla an na ɲini sigiretin time ɲa wo bakke raqqe, walla an na ɲi time ɲimme wo bakka mani, time ɲimme wo bakke raqqe. Idan ixwani, o na tu kunta kahini mani, kunta kahini tago manca siruyi. Idan o nan diri xoto silamini, waxati wo waxati su, o na ɲa mani, o na ɲi o sennu ɲagani gelli o yiramunŋa, o na ɲi o sennu ɲagani gelli o hatonŋa, o na ɲi o sennu ɲagani gelli mani, hari mani, hari o raqqen xa mani, o raqqen xa kara. Ken moxo xa ni yaxalle mon pilli xa, a xan xawanta xandiri xoto mani, ani be sun xawanta xandiri xoto xana mani, xana xara kulla xani mani, xani sonondi. Wala siyama dimman be xa xadi xa ga na ɲi do saqqenŋa, yaxalle mon pilli gelli yugonŋa a do yaxare, be sun xawanta an nan pammi, an na mani, an na laqqe laga, an na mani, an na senondi. Worni laqqen cononde, a wa xanuye ɲa jidini katta minna katta yaxalle mon pilliya, a wa ɲana sababu xa xadi yaxalle mon pilli xa ga mani xa ga tallan karini meyi. Idan o na tu xa xalin nanti laqqen cononden xa, a na gelli hini kubeni ga Alla dungandini subhanahu wa ta'ala. Ken ɲa na wo ma Aisha radiyallahu anha, a ti xey farente alayhi salatu wassalam, a ti, السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. Farente alayhi salatu wassalam, a ti kambar josadenŋa, a ti mani, a ti senondi hwani raqqen da, ey, kamba josaden xa ni mani, a na gelli ho ke be a ga mani a ga Alla dungandini. Ey, a na gelli sababu ni kubeni, an ga na ɲi ɲana Alla ga mani, Alla ga dungenan kamma subhanahu wa ta'ala. Idan ken ɲa ni ixwani silami hammiya, an na laqqe laga, an na mani, an na senondi. Idan o ga giri hadisi ni beni su konno ke babu ya, i su ni mani, i su ni gilli hadisi mani, hadisi sahanton ɲa. Ken moxo xa ni ixwani, fon palle, an ga hammi na laqqe laga na senondi, na labandi, na timi bure laga na ken xata bakkay, hini yogoni xawanunŋa kunŋa gelli silama xun tagayenŋa, an nan pammi do mani, an nan pammi do kunŋa. Faren toranŋa alayhi salatu wassalam, a ti, الفطرة خمس أو خمس من الفطرة. Farente a ti, silama xun tagayen ni mani, hini karagi, walla farente hini karagi wanunŋa kunŋa gelli mani, wo gelli silama xun tagayenŋa. A ho hanan ni mani a ni alxitanu, ken ni mani, ken ni sunnande. Sunnande yugunda wajibi yani, amma yaxarun nanŋa sunna mani sunnani. Idan ixwani, waxati ni tirindinde nga be ŋarini, nanti yalo wa on xawanta o na len ɲaxaru laga woni sunnandi ya ba, o na ti naam, xala xallen ɲaxarun cunnandi, worni len ɲaxarun cunnande ni mani sunnani. Sunnani xa gan xawanta xana dabari, sunnani xa xa do ganta xawanta o na mana, o na toxo mana, o na toxo halle. Naam, lenki an ga walla duna dunkoni ŋa gajanŋa, mais walakin an ga ɲini a yogo o ga na toxono ŋa warini mani, a warini ti tora xora, tora kebe besu mani besu gatu. Walakin tuwano ŋa tini rahimahumullah, nanti o ga na ɲi len ɲaxaren kinni sere kebe a na sunnandi, o na kini a tuwana ɲayi. A na maxa ɲoga tella kini sere be a ga xemparandanginiya, idan yaxaren na ɲa, na ɲa ntaxa daxa meme ke tama kummel xawala, idan kuni hina hinu kubeni ga ntaxawa. Idan sunnani o ga ntaxawanto o na toxononŋa, mais o ndiri xoto o ga na ɲi o len ɲaxarun kinni soro beni nantini sunnandi, i na ɲa soro kubeni xa mani i ga mani i ga sunnanden moxo mani i ga sunnanden moxonto. Idan a wa gelli hini be ni xa xali silamin ga n xawanta an nan pammi diya mani wal istihdad, a do mani a do bi ma'ana kane xa yintun ciye, a ni awra ɲintun ciye, wonni awra ɲintun ŋa an gini si, a wa dingira ke dagana, a wa labandini, a wa dingira ke dagana xa xada wa mani, a wa haram parondini. Wa taqlimul azfari, a do na segeɲon xa raga na kumani na kunci. Idan an ga na na kun xisu, idan an ga na segeɲon laga ni mani ni xisu walla o na ti ni kutu, idan an ga walla a wa mexen bakkano ŋa, a wa yille nan doro muku xa raga na a wi mani a wi haram parondini. Wa natful ibiti, a do mani na heqqen xa raga na mani na koti. Idan heqqen xa kotinde, walla an na heqqe laga an na si, a wa timen xa tana bakkano ŋa, a wa ŋarɲaŋoye bakka, a wa ŋarɲaŋoye ke xa dengene, ey, a wa heqqe ke xa raga na a wa mani a wa haram parondini ya. Worne an ga walla heqqen xa yinten ga na gabayi, a wa gella sababu ni ɲogone, a wa jamono, a wa jawono na mani na heqqe laga na timindi. Idan ken ɲa ni silami, an ta xawanta heqqe ɲinten nan gabo, a nan kiɲe degere ɲogo, an ta xawanta an na mani an na dunge ken ŋa. Idan heqqe ɲinten ga na gabo, an nan diri xoto, an na koti, walla an na si, worni an ga na si, a wa dingira ke ragana, a wa senondini, a wa yillene mani, a wa yillena ragana xa xada, a wa mani, a wa haram porondini. Wa qassu sharib, a do mani, a do an na minnano ku xa raga an ni mani, an ni xisu. Worni minnano ku xa xisunde, a ken xa wa dingira ke ragana, a wa mani, a wa haram porondini, a wa yillene mani, a wa yillena labandini. Idan ikhwana, wa xo ke waxati le mana ɲoma xo, wa xasu kuɲina, wa xasu mamana. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.